Hefur þú einhvern tímann pælt í því hvað krydd er? Jú, það skal ég segja þér. En hvað er krydd, þú spyr? Krydd er ávextir, fræ, rætur, berkir og annað plöntuefni sem er aðallega notað til að bragðbæta mat og lita hann. Já, góða kvöldið, góðu hálsar. Í dag eru kryddfréttir og í þættinum í dag ætlum við að fara yfir löndin sem framleiða mest krydd og hvaða lönd borða það mest. Yfir til þín, Nökkvi. Takk fyrir þetta, Hlynur. Ég er kominn til Indlands, eins og sést hérna. Alveg geggjafallegt hérna. Ég vil bara þakka Icelandair fyrir að skutla mig hingað. Indland framleiðir lang mesta kryddið. Það sem það framleiddi árið 2020 79% krydds. Í öðru sæti er Tyrkland og yfir að því Nökkvi í Tyrklandi. Ég er hérna í Tyrklandi og það er geggjað veður. Ég vil bara þakka Icelandair fyrir að skutla mér hérna. Þú veist, þetta er fullkomið. 9% krydds sem er framleitt. Það er framleitt í Tyrklandi. Yfir til þín, Nökkvi, í Bangladesh. Bangladesh framleitti 22%. Nei, Bangladesh framleitti 6% krydds árið 2020. Og ég sé þetta yfir til þín, Nökkvi, í Kína. Bingsling. Það er Bingsling veður og ég var að frétta það að Kína framleiði 4% krydds árið 2020 sem er frekar magnað. Yfir til þín, Nökkvi. Já, þú getur séð hérna í Indonesia. Alveg magnaðast það er. Já, 3% krydds var framleitt í Indonesia árið 2020. Yfir á þig, Hlynur. Yfir til þín, Nökkvi. Þá er ég aftur kominn til Indlands. Það sem ég glemdi að segja ykkur skemmtilega staðreynd. En ég vil bara þakka Icelandair fyrir að skutla mig aftur til Indlands. Já, skemmtilega staðreyndin er að Indland notaði mest af kryddi árið 2019. Það sem það notaði 38,5% af kryddi það ár. Þú varst að horfa á kryddfréttir. Þetta hefur verið ég, Hlynur. Takk fyrir áhorfið. Nom, bon appétit. Ég elska pipar. Er það? Já, nefnilega pipar og önnur krydd hafa mjög skemmtilega sögu. Viltu vita hana? Reyndar ekki. Já, allavega þá byrjaði alltaf, þú veist, tíma hellisbúa, þú veist, eða jafnvel fyrir en það. En hellisbúa voru að nota fræ og alls konar þenni hluti til að bragðbæta mat. En á tíma landafunda-tímabilsins sem var erfitt að ná, kallað krydd. Það var meðal gimsteinar, seyti frá villiköttum, kastorinn frá böfurum, dádýramösk, eitthvað skafað á múmíum, sigur, kryddjurtir og margt fleira. Það var brennt krydd til að láta hús lykta vel. Nota krydd til að bragðbæta mat. Og nota krydd til að lækna veikindi.
Síðan byrjaði Bretland að spá hvernig þeir gætu fengið krydd austra án þess að þurfa að kaupa það frá austræfum og arabískum kaupmönnum, en það var óvitað hvaðan kaupmennirnir fengu kryddin. En svo á 13. öld þá voru ferðamenn eins og Marco Polo sem bættu landafræðilega þekkingu Evrópu og lærði Bretland að Indland virtist yfirfullt af svörtum pipar. Sri Lanka var ríkt í kanil. Sandelviður kemur frá Tímor, Kína og Japan, voru að fá krydd eins og negul, muskat, mase frá Indlandi, Suðuraustu Asíu og Malagu-eyjum eða Molokku-eyjum. Þannig að allt það svæði var kallað kryddeyjurnar. Kryddstríðin byrjaði á því að Portúgalar höfðu fundið leiðina að kryddeyjum en enginn vildi selja krydd því þau höfðu ekkert sem var nægilega mikils virði til þess að skipta fyrir krydd. Svo Portúgalarnir ákveða þá að nýta sér gæðamun vopna og skipa í Evrópu og Asíu til þess að taka yfir. Planið var einfalt. Taka yfir verslunarkerfið með valdi og einnoka kryddmarkaðinn. Og ekki bara frá Asíu til Evrópu, heldur líka innan Asíu. Þá var hægt að fá krydd frá kryddræktendum með því að skipta þeim fyrir ódýr efni eins og til dæmis bómull og selja svo kryddið á dýra verði til Evrópubúa. Skip, keppinauta voru skotin og ósamvinnu þýði bæir voru skotnir í kaf með fallbyssum stríðskipa. Varningur var gerður upptækur, þrýst á seljendur til að gera samningar sem voru hagstæðir við Portúgala. Asískir verslunarmenn forðuðust Evrópubúana þegar það var mögulegt og héldu áfram með sína skattfrjálsu verslun, þar sem Portúgalir seldu kryddin í 90% hagnaði. Þökk sé aukinni eftirspurn eftir kryddum í Evrópu, heyrðu aðrar Evrópuþjóðir af gróðanum sem hægt var að fá ef þú hafði beinan aðgang að kryddum. Á árunum 1577 til 1580 fór hinn enski Francis Drake hringferð heiminn sem fól í sér stopp við kryddeyjarnar og náði sér farm af neulnöglum. Hollendingar reiðast á portugalska verslunarstaðar þar sem það voru oft illa varðar vegna skorts á viðhaldi. Hollendingar voru ekki lengi að ná stjórn á kryddeyjanum og hernámu þeir Malacca, Colombo og Cochin. Með því að stjórna uppsprettum kryddana gátu Hollendingar komið sínum skilyrðum á heimsmarkaðinn og fluttu þrefalt meira magn af kryddum til Evrópu en Portúgalir hefðu getað. En á meðan þetta var að gerast tóku Persar með dýrið aðstoð Englendinga yfir Hormuz árið 1622. Hinnir Hindu Marathas voru að vinna stórsigra á suðurhluta Indlands og ógnuðu þeir portugalskum miðstöðum þar. Gujarati kaupmennirnir réðu verslunum við Bengalflóa en mikilvægara að þjóðir Evrópu voru nú farnar að aðlaga utanríkisstefnu sína. Nú skildi almenningur landana sigraður og Evrópubúar settust að. Bretland tók yfir hálfan heiminn fyrir krydd og ákveða þeim líku ekki við nein þeirra. Þetta var rosa saga hjá þér kallinn, en hver spurði? Some days I feel like shit, some days I wanna quit and just be normal for a bit. I don't understand why you have to always be gone. I get along, but the trips always feel so long. And I find myself trying to stay by the phone, cause your voice always helps me, then I feel so alone. But I feel like an idiot, working my day around a call, but when I pick up I don't have much to say. So I want you to know it's a little fucked up that I'm stuck here waiting, at times debating, telling you that I